Vous allez m'entendre? Oui, monsieur. Oui. Ok, donc on va commencer donc cette deuxième partie pour faire la correction. Ok, نديرو بعدا la correction ديال le dernier exercice du TD4. Donc normalement dans l'exercice 6, il y avait l'objectif, c'est de proposer un algorithme qui permet à un utilisateur de remplir un tableau de 20 entiers. Oui. Ou 5 ou 6. 5 ou 6 dès le dernier. ما درناش حتى 5 ياك حتى 5 حتى هو. Oui. Ok. Ok, مزيان. Donc نمشيو donc l'exercice 5. Donc l'exercice 5 qui était l'objectif d'écrire l'algorithme permettant de saisir 20 notes et de calculer et afficher leur moyenne. Donc c'est le même exercice, c'est le même concept اللي قلنا درنا في l'exercice 4. Ok, qu'est-ce qu'on va faire? On va donc le nom de l'algorithme, les variables qu'on va utiliser puisque on a 20 étudiants, on va déclarer un tableau identifié par note qui contient 20 éléments de type réel puisque les notes peuvent être des notes entières ou bien réelles. Ok, on va déclarer deux variables réelles, S et moyen. Moyen, donc c'est S et. On va commencer l'algorithme avec l'instruction début. On va boucler, on va utiliser une boucle pour remplir le tableau. Okay, donc pour I commençant de 0, donc la condition d'arrêt de la boucle I doit être inférieure strictement à 20. Et on va faire l'incrémentation, donc la troisième partie de la boucle, c'est on utilise une boucle de type pour, et on va faire quoi? On va demander, donc lire note, ça veut dire la première note, c'est note 0, note 1, ainsi de suite, jusqu'à arriver à note 19, c'est le dernier indice, parce qu'on a un tableau, le premier indice est 0, et le dernier indice, c'est 19. Par la suite, qu'est-ce qu'on va faire? Oui, mademoiselle? Monsieur, ما نكتبوش من قبل من lire, ما نكتبوش من قبل من écrire la note I. Oui, mais c'est pas obligatoire, ok? Donc ça, on peut ajouter donc un message, entrer une note, mais c'est pas obligatoire. L'instruction qui est obligatoire, voilà la lecture, ok? Donc, ici, c'est la lecture. Donc, l'écrire, c'est pour seulement donc pour la clarté, voilà, entrer un message. Mais l'instruction obligatoire ici dans l'exercice, il y a l'instruction de lecture. Pourquoi? Parce qu'on a besoin de remplir le tableau. Et pour remplir le tableau, on va se baser sur les boucles, sur une seule boucle ici, et sur l'instruction de lecture qui est l'instruction lire. Par la suite, on va initialiser. Oui? Monsieur, l'examen, on doit écrire. Oui, c'est pas obligatoire. ماشي مشكلة. اللي أساسي هما أن كاينين les instructions obligatoires يعني اللي خاصين مثلا كنقول لك remplir automatiquement l'utilisateur va saisir. اشنا هي l'instruction ديال la saisie. C'est pas écrire, c'est la lecture, OK? هذيك écrire راه كنزيدوها غير pour dans le cas ici, c'est pour afficher, c'est un message qui est supplémentaire يعني pour. Mais l'examen, pour moi, l'instruction qui est obligatoire, il y a là, c'est le cas, c'est la lecture, ça veut dire lire. يعني اللي دار سميتو ولكن باش تكتب écrire وما ديرش lecture dans ce cas, c'est faux. Mais تقدر دير donc إلا درتي écrire وكتبتي l'instruction un message عاد من بعد درتي lire, c'est correct. درتي lire, c'est correct. OK, donc pour l'initialisation de la variable, donc ici on doit initialiser. Qu'est-ce qu'on va faire? Une deuxième boucle pour faire quoi? Pour calculer la somme des éléments. Comment on va calculer? Donc toujours, on va donc initialiser S à 0. Donc S plus note I. يعني غندوزو la note الأولى, la deuxième note, حتى غنوصلو la note I, ça veut dire la note avec l'indice 19. يعني غنبداو من la note 0, la note 1, la note 2, ça veut dire la première note, deuxième note, حتى غنوصلو
notes le 21 le 20 étudiants. Par la suite, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, pour calculer le moyen, l'instruction de calcul du moyen qui est à l'extérieur de la boucle. Donc, ici, on calcule le moyen puisque nous avons 20 étudiants. Ça veut dire la somme sur 20 pour calculer. Ici, l'astuce, il faut faire l'instruction du moyen à l'extérieur. Sinon, l'instruction, le calcul va être 20 fois. OK? يعني خاص ضروري حتى نديرو la fermeture de la boucle, عاد نديرو l'instruction de calcul du moyen. Donc, on va affecter la valeur, donc S sur 20, sur la moyenne et on va écrire un message, la moyenne des notes est. Donc, on va afficher la valeur des moyennes des notes. Monsieur, C'est clair, ما كاين حتى شي حاجة جديدة في هذا l'exercice. Oui. درت monsieur غير pour وحدة. Oui, tu peux le faire. الأساسية عندك la remplissage. Les fonctionnalités ديال le remplissage دير تكون شنو هما les instructions. أنا عندي خاص يكون عندي la remplissage ديال التابلو، عندي الكالكول ديال لا somme والكالكول ديال المويان. Donc vous êtes libre. تقدر دير المهم هو أنه يكون عندي remplissage du tableau. Donc داكشي اللي مطلوب. اشنو اللي مطلوب؟ un algorithme permettant de saisir يعني remplissage du tableau et calcul et afficher le moyen. هادشي اللي مطلوب. هادو هما les deux choses. دي شي حاجة أخرى tu peux l'ajouter ولكن الأساسي خاصني نلقى في l'exercice بأن كاين عندي des instructions pour remplir le tableau. Ça veut dire pour remplir on est obligé de passer par une boucle. باش ماشي à chaque fois on va غادي نبقاو نعاودو 20 fois les instructions. C'est pour cela on va utiliser les boucles. Aussi on va calculer donc la somme. On peut faire donc à de l'instruction نقدروا نديروها هنايا. Donc ici on peut le faire. En même temps on fait la saisie et en même temps كنديروا la somme en même temps. On peut le faire. J'ai utilisé seulement ici deux boucles pour la clarté. Voilà la partie qui fait la remplissage. Voilà la partie qui le calcul de la somme. Donc pour l'exercice 6, donc proposer un algorithme qui permet à un utilisateur de remplir un tableau. Donc c'est le même principe le premier et de calculer par la suite le nombre de fois pour lesquels un élément apparaît dans un tableau. Donc normalement, quel est l'objectif ici? Donc on va permettre à l'utilisateur de saisir. Donc normalement le tableau qu'on fait. Donc 20 éléments. OK. Donc on a 20 éléments. Okay. On va supposer 20, donc 30, donc jusqu'à le 21, donc jusqu'à le 20e élément. OK. Et qu'est-ce qu'on doit faire? Donc on va compter le nombre de fois. Ici, donc le nombre de fois pour lequel un élément apparaît. L'élément c'est 20. Okay. 20 ici dans ce cas-là. Combien de fois il est présent dans notre tableau? Normalement, l'algorithme c'est deux fois. Comment on peut faire cela? Quel est l'astuce ou bien quelle est l'idée de base? Ça veut dire pour calculer le nombre de fois, c'est tout simplement on va déclarer un tableau, déclarer un entier, on va l'initialiser à 0 et à chaque fois on trouve, on va tester, c'est le nombre, donc c'est cet élément-là égal donc à un élément, ça veut dire l'indice, donc tableau indice avec l'indice i, donc on va faire une boucle qui va parcourir le tableau élément par élément. L'élément lourd 20 égale à l'élément 20, donc il va incrémenter l'indice. Mais de 30, donc 30 est différent de 20, on ne va pas faire l'incrémentation. Le troisième, 20 est égal à 20, donc il est égal à notre élément cherché. Ça veut dire qu'on va incrémenter pour la deuxième fois. Ainsi de suite, jusqu'à la fin de la boucle. Donc, comment on peut programmer cette idée-là? Donc, on va déclarer le tableau d'Yenna, donc tableau entier. On va déclarer donc, les variables suivantes. Une variable element,
une variable i et une variable مثلا nombre occurrence. Ok, donc ici déclaration des variables qu'on désire utiliser. On va initialiser le nombre d'occurrences à 0, c'est-à-dire le nombre de fois. On va boucler pour remplir le tableau, comme on a fait pour l'exercice précédent. Bon, ici j'ai ajouté écrire, saisir de l'élément, mais c'est pas je peux annuler. L'instruction qui nous intéresse ici, c'est lire T de I, la lecture de T0, la lecture de T1, ainsi de suite, jusqu'à arriver à T de 19. On va entrer un nombre entier. On va choisir, demander à l'utilisateur d'entrer un nombre. Donc ici, ça, la même chose, il y a de l'instruction, mais c'est obligatoire. Ce qui nous intéresse, il y a de l'instruction qui permet de saisir l'élément, donc l'instruction de lecture. Okay. On va attendre l'utilisateur à entrer une valeur, peut-être n'importe quelle valeur, pour rechercher combien de fois cette valeur entrée par l'utilisateur, le tableau, on va utiliser une boucle. Donc, on peut utiliser boucle tant que, on peut utiliser répéter tant que, mais ici, je préférais d'utiliser la boucle pour i allant de 0 à 19 par pas 1. Qu'est-ce qu'on va faire? On va tester. On va faire un test simple avec la condition, en utilisant la structure conditionnelle si. Donc, si T de I donc, égale à l'élément, donc si T de I égale à la valeur du variable élément, qu'est-ce qu'on va faire? On va incrémenter. On va incrémenter la valeur du variable nombre d'occurrences. On a déjà initialisé le nombre d'occurrences à 0. Ça veut dire à chaque fois que la valeur d'un élément égale à l'élément qu'on a entré, on va incrémenter et on va faire le fin pour. À la fin de la fin pour, si le nombre d'occurrences, il y a deux cas. Donc, si le nombre d'occurrences égale à 0, ça veut dire qu'il a la valeur inchangeable. Ça veut dire quoi? On va afficher un message. Cet élément n'apparaît pas dans ce tableau. Ça veut dire qu'il a le nombre, la variable nombre occurrence à la valeur 0. Ça veut dire qu'il n'y a pas l'élément qui est dans le tableau. Sinon, on va afficher le message suivant, le nombre de fois pour lesquels l'élément apparaît dans le tableau, et on va faire donc nombre occurrence. Ça veut dire ici, il va contenir le nombre de fois d'apparition de cet élément dans le tableau déclaré au départ le T20, après le remplissage du tableau. Donc, c'est clair aussi cette notion de cet exercice. L'astuce, c'est déclaration d'une variable afin de l'incrémenter. Ça veut dire l'incrémentation en se basant sur une boucle et en se basant sur la condition suivante ici. À chaque fois, on va boucler et on va tester élément par élément. Le nombre de fois l'élément qui est fait avec le tableau. Monsieur. Oui. possible monsieur تشوف راه l'exercice 6 شوف لي صحاح ولا لا فين حطيتي ليا في الميساج بريفي نو في الميساج حمزه ياك لا 56 كان 5 راه صحاح ولكن 6 اللي شوف لك 6 هو هذا ياك 20 اونتي سي سا هو هذا ياك حمزه وي اوكي دونك هنا واحد البوان فيرغول ياك هاد اف شنو كتقصد باش اف شنو هنايا شنو كيسكيل فا هو اللي غدير فيه الكونتور هو اللي غندير فيه الفوا يعني عدد المرات اوكي oui c'est bien donc pour strictement donc c'est une boucle entrer la valeur de l'entier dans le numéro et donc lire la boucle a dit pour la remplissage et ça c'est correct a dit pour la boucle de remplissage هنا عاوتاني واحد لي بوين فيرغول فوق نسيتيهم دونك بوين فيرغول هنايا في الطابلو و بوين فيرغول في لي فاريابل هنا في الديكلاراسيون lire n entrer la valeur de l'entier qui veut combien de fois il est écrit donc lire n
ماشي مش انا ما غنصحلكش دابا لي زيرو ديال المهم يعني شحال donc فين lire نوليو؟ n ok on a li donc درنا la lecture de n pour i donc on a initialisé à 0 la condition i inférieure strictement à 20 l'incrémentation faire si n donc c'est ni c'est la même chose alors qu'est-ce qu'on va faire علاش حطيتي هاد 1 sur ni ميسيو دابا pourquoi tu as مني affecté ميسيو دابا ملي غيكون عندنا ان كيساوي لنا داك يعني داك ان اي غاديك ان اي غندير هو واحد غنافكتي فيه واحد باش مني مثلا المره الاولى غنافكتي واحد المره الثانيه غيكون يعني مثلا اي جوج غيكون كيساوي غنافكتي فيه واحد غتولنا اف جوج المره الثالثه غيكون مثلا اي ثلاثه غيكون كيساوي غنافكتي ولكن vous فيه avez fait une chose vous avez écrasé l'information اللي كاينه في الطابلو ميسيو بغى فهمتي ياك عدد يعني بغى عدد لي فوا اللي عدد المرات فهمتي اللي معاود لينا داك النيميرو فهمتك ولكن vous avez tu as écrasé l'information اللي كاينه عندك في الطابلو واش فهمتي شنو مثلا عندي دوك لي في الاخر ديال الطابلو الا بغيت نافيشي داك الطابلو شنو هما لي فالور اللي غيكونوا عندي كاملين باش عمر فيهم حنايا ميسيو الا بغيت لو نومبر دو ما فوا عندناش ميسيو فهمتي حنا ما بحال حنا ما سوقناش حنا في دوك لي فالور اللي غندخلوا في الاول يعني حنا سوقنا في داك الشيء اللي غيخرج لنا في الاخر الريزولطا داك الشيء اللي باش درت انا فكرت في هذه القضيه ولكن قلت حنا بغينا فقط غير عدد لي فوا عدد المرات دونك ان اي دونك درتي فيها دونك واحد الا كانت عندنا نورمالمون واحد بلس اف زيرو اون بو لو فير كمل الكماله ديال الالغوريثم باش نشوف بعدا لا فان شنو ميسيو راه غير نزل fin si فين هي لو ok c'est bien le fin que le nombre de fois et f on peut utiliser ça لان غيعطينا دونك لو f ولكن كما قلت لك لو بروبليم هو انه لو تابلو غادي يتكرازا لينا on évite normalement c'est mieux pourquoi نستخدموا واحد الفاريابل اخر ونهني راسي شنو غنخسر الا استخدمت فاريابل اخر وي ميسيو انا فكرت فيها ولكن فهمتي دونك سي ميو نون ديما نكون مثلا عندي مثلا الفاريابل باش لي زانفورماسيون دوريجين نديرو هو غتعطينا لو نومبر سي فري سؤال فانو دوني لو نومبر دو فوا بويسكو عندي الاساسي شنو هو لو تيست راه مديور الا عندي سي ان ايغال ان دو اي ça veut dire quoi je vais faire normalement je vais incrémenter كانت في الاول غادي ندير دونك غنزيد واحد من بعد غادي نزيد جوج ainsi de suite حتى تكون عندي le nombre de fois. Ok, on passe maintenant pour l'exercice donc le TD5. مسيو Oui. شحال ديال الوقت غادي لينا الكوريكسيون ديال تي دي 5 ايوا على حساب الكيستيون ديالكم الا كتسولوا بزاف راه غتدي لنا بزاف كنشوفوا فهمتوا دغيا راه غادي ندوزوها دغيا سا ديبون دو فو كاغ راه عندنا واحد الفيونس دابا ديال مع الخمسة و45 بلاد الفيزيك شيكوي اوكي وسينو شنو غادي نقول انا غادي بغيتو نصيفط لكم انا الكوريكسيون بغيتو نصيفطها لكم انا ما عنديش حتى شي اشكال بغيتو تقولوا لي جي با دو بروبليم as you like ميسيو خاصك تشرح لينا ميسيو الشيء اوكي اللي بغيت انا ما عندي حتى بروبليم فو سافي راه ديما راه معاكم راه كنحاول كنجلس مع اشنو اللي كيطولنا بارفوا الحصص راه غير دوك لي كيسيون يعني كنحاول انني نجاوب على الماكسيموم بوسيبل de questions et j'essaie de répondre حتى في لي جون اللي كيصيفطوا ليا في البريفي بارفوا كنتعطل في الاجوبه بارفوا الا ما جاوبش راه غير parce que je suis tellement occupé mais en général j'essaie de répondre à la majorité des questions غنحاول اننا نشرحوا le plus rapide possible الى وصل الوقت vous pouvez وبغيتوا مثلا انكم تمشيو غادي نصيفط لكم لا كوريكسيون وإلا كان مثلا شي تساؤلات من بعد راه نجاوب عليها جو سوي ديسپونيبل با دو بروبليم نبداو بلا كيسيون الاولى ليكزيرسيس وي
دابا ليكزيرسيس اللي باينين غير نفوتهم بحال دابا الاشكال هو راه باينين، يقدر يكونوا باينين عندك انت ولكن عند واحد اخر ما يكونوش باينين. اوكي راه هذا هو الاشكال دابا اللي كان نقول ديما للطلبه باش كنقراوهم هذا لو كور كيكون بارفوا دي زيتيديون افونسي سي نورمال مخلط، كتلقى خصوصا سي بارمي لي غران بروبليم اللي كاينين في لافاك مثلا ميم لي زيتابليسمون اللي كيكون فيهم كومون بو دير كتعرف مثلا بحال لي زيكول داج كتعرف كتكون واحد لا كاتيجوري في الغالب لافاك كيكون مخلط، يعني كاين تبارك الله ناس اللي كيكونوا كيقراو داكشي شويه كيجيهم وكيمشيو كيقلبوا كيكونوا يلشيرشوا وكيكونوا كيوريوزيتي عندهم كيقلبوا بعدا قبل ما يجوا الكور. كاينين اغلبيه بالنسبه لهم سي لا بروميير فوا، دونك سي نورمال اللي غيشوف داكشي اول مره داكشي راه غيجي صعوبه باش انه يفهم. دونك هذاك الشيء باش كيطلب كاين اللي ما كيسولش كاين اللي كيسول. دونك المهم حنا غنحاولوا نديروا لو ماكسيموم بوسيبل باش اننا نتلاقاو مع الوقيته. سينو الا ما كملناش دونك اون فا جو في فوز انفويي لا كوريكسيون ولا كانوا دي كيسيون جو سوغي بريزون بور لي. بالنسبه للكيسيون الاول ديال ليكزيرسيس كي بيرمي دو فير سيت الغوريثم ا فوتر افي شنو كيدير لينا هذا الالغوريثم. Est-ce que vous avez entendu ma question? Est-ce que vous arrivez à m'entendre? Donc normalement, qu'est-ce qu'il permet de faire? Rapidement. Donc cet algorithme, il permet d'afficher un élément ou bien de consulter un élément d'un tableau et une dimensionnelle de réel. يعني كان déclarer normalement un tableau, ok? Ici, normalement le type de ce tableau parmi les erreurs. Ok, c'est un tableau de réel, on peut. Donc un tableau unidimensionnel. Parmi les erreurs اللي كاينين عندنا هنايا اول حاجه عندنا l'erreur فين؟ déclaration. Donc la déclaration خاصنا واحد e. Ok, on doit l'ajouter. عندنا واحد la deuxième erreur فين؟ الطابلو ما عندناش الطيب ديالو. Ok, donc soit on peut donner entier, soit réel, ça dépend de l'hybride. او مسيو خاصنا الوغ ديال سي. Ok, خاصنا donc le alors ديال سي. خاصنا donc هنايا لو الو وخاصنا نكتبوها ماجيسكيل ونزيدو بين قوسين كبيره ديال ديك الكونديسيون. Ok, on peut faire donc le ou. Quoi d'autre? Monsieur, déclaration de programme de l'algorithme. Ici, oui, كاين هنا واحد le problème aussi لأنه donc هنا c'est ce qu'on une seule. Ok, l'élément et donc je pense هذا هما les erreurs اللي كاينين عندنا هنايا. مسيو بحال خاصها قوس من جهه هذيك السي خاصها قوس. السي نقدروا نديروا يجمع نقدروا سي بور لا كلارتي ولكن حتى الا ما درناه سي كوريكت. اوكي سي با اوبليغاتوار نقدروا ما نديروش سي كوريكت. داكور. الديكلاراسيون راه خاص تكون قبل ديبي. خاصنا واحد الحاجه خاصنا خاصنا يعني هاد لا ديكلاراسيون بطلع. دونك اون فا ديريكتومون باسي لا نورمالمون كنعرفوا لا ديكلاراسيون قبل ما كنبداو لو ديبي. اوكي كنديكلاريو لي فاريابل ديالنا. دونك التيب هنا نقدروا نديرو ريال اونتيي. دونك لو بي دونك لي بوين فيرغول dire le ou comme j'ai dit c'est majuscule. Et nous avons ici normalement خاصنا نحيدو واحد le ok. Pour le écrire, on peut utiliser le single quote, seul apostrophe, ou bien double apostrophe. La condition هي أننا إلا استخدمنا une seule apostrophe وكانوا عندي مثلا بحال هنايا je peux pas faire une seule apostrophe. غيوقع عندي بروبليم. علاش؟ لأن عندي في l'écriture كاينه عندي ديجا واحد الابوستروف ديال l'élément. Est-ce que c'est clair? S'il vous plaît, désactivez les micros اللي حدا شي صداع باش. Oui, monsieur, c'est clair. Et c'est bien. Donc, l'exercice 2. Donc, écrire un algorithme qui va permettre de saisir les notes d'une classe de 20 étudiants en 5 matières. كنا شفنا في l'exercice ديال TD4 comment on peut saisir les notes d'une classe de 20 étudiants ولكن هنا دخلنا واحد deuxième paramètre اللي هما pour 5 matières. Ça veut dire automatiquement on est obligé pour réaliser cela en utilisant un tableau à deux dimensions.
يعني الديمونسيون الاول غيكون فيه donc 20 étudiants والثاني شنو عندنا donc le 5 pour 5 matières. Donc on va déclarer un tableau à 2 dimensions. Donc pour les faits 20 donc on a 20 tableaux, كل tableau فيهم شحال عنده 5 indices. Ou bien on peut dire on a 20 lignes et 5 colonnes. Et on va déclarer aussi 2 variables I et G qui nous seront utiles au niveau de la boucle. On va utiliser une boucle imbriquée, يعني boucle وسط boucle. Donc la première boucle pour accéder le partie des lignes, la deuxième boucle pour la partie des colonnes. Okay. Et qu'est-ce qu'on va faire? Toujours saisir la note, par exemple. L'instruction les moyens c'est lire T2 I G. Au départ, le premier élément c'est T00, le deuxième élément c'est T01. هنا يكين واحد l'erreur, donc on va commencer. Donc c'est bien la machine, donc c'était c'est 0. Donc normalement les deux boucles doivent commencer de 0. يعني خاص la boucle الاولى تبدا من l'indice 0 et la deuxième boucle تبدا ليا من l'indice 0 باش le premier indice شنو بغا يكون عندي هو le T0 1. باش كيفاش غيكونوا عندي les éléments donc T0 0 donc T0 0 من بعد le deuxième شنو هو donc le T0 1 ainsi de suite وانا غادي donc le troisième T02 عاوتاني حيت كنوصلوا donc حتى كنوصلوا غاديين حتى كنوصلوا le T019 عاد عاوتاني كندوزو le T donc 1 0 T11 ainsi de suite. L'exercice 3, donc donner l'algorithme qui calcule et affiche la somme de deux matrices A et B composées de 10 lignes et 15 colonnes. Les valeurs de A et B sont saisies par l'utilisateur et le résultat de l'addition est stocké dans une troisième matrice. يعني عندنا مادام كنهضروا على les matrices, ça veut dire automatiquement on aura besoin d'utiliser des tableaux à 2 dimensions. يعني un premier tableau pour la matrice A et un deuxième tableau pour la matrice B. Et on peut déclarer un troisième tableau qui va contenir le résultat de l'addition. Donc pour remplir, c'est la même chose pour la saisie ou bien le remplissage d'IEL, on peut faire des boucles séparées ou bien نقدروا نديروا مثلا boucle وحده نعمروا فيها en même temps la matrice A et la matrice B. Donc pour le remplissage, donc ici j'ai séparé les choses pour plus de clarté. Pour le remplissage, il y a la matrice A. Pour I commence de 0, la condition, puisqu'on a 10 lignes, donc normalement I inférieur strictement à 10, l'incrémentation de I. La deuxième boucle qui va représenter normalement les colonnes de 0, G inférieur strictement à 15, on a l'incrémentation de G. Faire, donc normalement l'instruction, ça c'est seulement un message, entrer la valeur de l'élément I et la colonne de la matrice A. Donc lire A, I, G. Pour accéder, le premier élément, c'est quoi? C'est A, 0, 0, A, 0, 1, A, 0, 2, ainsi de suite. Donc, et vous allez ici écrire, entrer la valeur de l'élément. Donc ici, pour remplir aussi la matrice A et la matrice B. La matrice. Ajouter, je dois faire ici une instruction lire B, I, G. Donc c'est la même chose, la même instruction. Donc c'est l'instruction de lecture d'IL AIG et aussi l'instruction de lecture d'IL BIG. Donc ici pour accéder à tous les éléments, comme l'élément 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 ainsi de suite, chaque élément on peut l'accéder avec 2 indices, le premier indice et le deuxième indice. Donc pour le remplissage, donc
on va utiliser, comme j'ai dit, deux boucles imbriquées. Pour le calcul de la somme, donc, qui va dire donc le calcul de la somme. Donc, pour le calcul de la somme, on va commencer, donc première boucle, toujours la même chose, on va commencer de i à 0, i inférieur strictement à 10, l'incrémentation de i. Deuxième boucle, il va aussi commencer à 0, g strictement inférieur strictement à 15, l'incrémentation de g. Et qu'est-ce qu'on va faire? Tout simplement l'opération, on va ajouter les indices. Donc, première opération, donc la première opération, donc l'indice 0, c'est 0, 0. On va l'affecter. OK, donc le A, 0, donc plus B, 0, 0. Donc, il y a la première instruction اللي غتكون عندنا من بعد عاوتاني شنو غادي ندوزو عاوتاني C01 on va l'affecter ليها شنو A1 01 B01 حنا غاديين حتى كنوصلوا لافا حتى كناجوتيو toutes les éléments pour affichage de la matrice. Donc ici on peut utiliser notre boucle ولا bien نقدروا نديروا l'affichage هنايا donc élément par élément. Après فاش كنديروا le calcul on peut l'ajouter. Donc, à de l'instruction écrire C, et on peut تحت من هاد l'instruction, ou bien on peut séparer. Donc, affichage la matrice C. Donc, toujours la matrice C. Pour l'affichage, on va utiliser deux boucles et on va écrire donc C, I, G, Ramdao. Affichage, le premier élément, le deuxième, ainsi de suite. Monsieur, oui, mademoiselle? Monsieur, ما نقدروش نديرو écrire C 10 15. وستايلنا كامل فين هنايا ممكن تشرحي اكثر ما فهمتش ليدي ديالك نسحب ليا الميكرو كنت كنهضر وكان الميكرو مسدود قلت لك مسيو نديرو اكرير بلا بوكل نديرو اكرير سي ونفتحو لي زاكولاد ونديرو 10 ونديرو دي زاكولاد وحده اخرين في بلاصه ديال الجي نديرو 15. الا درنا بحال هكاك الا رجعنا لاكس باش نفهمو مزيان طابلو ديال سي كامل يعني بلا نورمالمون الا رجعنا l'idée ديال l'accès aux éléments شنو كنا قلنا على l'accès aux éléments pour un tableau multidimensionnel اش كيخصك نورمالمون عندنا l'accès الاول pour accéder au premier élément ضروري الا كتبتي مثلا ديريكتومون لادريس الا جيتي ديريكتومون شنو درتي مثلا سي قلتي مثلا شحال غادي نديرو سي شحال غنعطيو لانديس اي شحال قلتي خارج لا بوكل سي شحال غنعطيو لانديس لو 10 يعني بحال غادي واش عندنا سي واش عندنا اصلا واش غنوصلوا اصلا 10 pour le premier وغادي نديرو 15 واش هاد الانستركسيون صحيحه votre avis نجيو مثلا نديرو écrire la chose suivante est-ce que cette instruction elle est correcte يعني هي غادي تاخذهم غير دي زانديس ما غاديش qu'est-ce que vous pensez déjà les autres نسول نشوف واش فايقين معايا ولا ناعسين ولا واش فهمتوا ولا ما فهمتوش فين الغلط كاين في هاد الانستركسيون مسيو الغلط هو ما غاديش توصل لهذاك لانديس 10 ولانديس 15 كتعتبرهم بحال دي زانديس انا نورمالمون لا منين كنبداو لانديس من زيرو ياك حتى لين دو ا 9 ياك والثانيه منين غتبدا ليا من 0 ا 14 غتمشي ليا حتى ل 14 سا فو دير ما كاينش شي حاجه عندي سي 10 15 ما كاينش شي اليمون في هاد لا بوزيسيون هذا ليرور الاول. ثاني حاجه الا درنا كاع نفترضوا صحنا هذا الغلط ياك ودرنا لانستركسيون سويفون درنا اكرير ودرنا هنا 9 ودرنا هنا 14 شنو غيعطينا كيسكو سولا فا افيشي لو ديرنيير اليمون غادي تعطينا عطاتك لو ديرنيير اليمون بحال كيما شفنا هنا شنو مثلا هنا كان عندنا طابلو في لو كا ديال ان طابلو
تي فيه 3 اش غيعطيك اذا درتي تي دو غيعطيك لو ديرني élément la valeur stockée dans le dernier élément. Si on a pris l'exemple suivant, عندنا la valeur مثلا اش غيعطيك؟ غتعطيك 55. اوكي ولكن حنا شنو بغينا كاع هاد لي فالور، بغينا 12 بغينا 33 40 15 10 6 11 200. كيفاش ممكن اننا نحصلوا هاد لي فالور؟ يعني ضروري خاصنا ندوزو على لي زانديس كاملين. يعني خاصنا ندوزو على الانديس الاول شنو هو تي 00 تي 01 تي 02 عاوتاني تي 10 تي 11 تي 12 عاوتاني لو تي 21 تي 20 تي 21 et T22. اوكي باش نقدروا باش ما نبقاوش كنعاودوا هاد لي انستركسيون. داكشي باش ضروري كندوزو مناش، ضروري كنديروا ان faire une boucle qui va faciliter la tâche. On a parlé علاش هضرنا اصلا على on a étudié les instructions répétitives ou bien itératives ولا اللي كنسميوهم لي بوكل. à chaque fois بدل ما نبقاو كنكتبوا plusieurs instructions كنديروا البوكل باش pour répéter à notre place les instructions. امتى كنديروا بوكل وحده الا كان عندنا ان تابلو unidimensionnel كنستخدموا دو بوكل الا كان عندنا ان تابلو qui est à 2 dimensions. Oui monsieur ممكن نزيدوا انستركسيون نديروا ممكن نزيدوا واحد الانستركسيون. وي كنسمعك كيتقطع عندك الصوت. ما monsieur كتشوف vous avez un problème ديال الكونيكسيون كيتقطع عليك الصوت كيتقطع عليك Donc عندك problème de connexion. Donc si vous essayez de taper votre question باش نجاوبك عليها. عندك كنسمعش مزيان لا. Est-ce qu'il y a d'autres questions? ندوزو l'exercice 4. Oui monsieur. راه هو انا عندي المشكل كيفاش ما سمعتكش؟ واش كتسمعوني مزيان؟ كيفاش غتخرج لنا الريزلت؟ واش وي ميسيو ايه ميسيو بالنسبه للريزلت واش تخرج لنا في لالين واحد ياك؟ يعني انا ما غتخرجش لنا. وي شوف حنا في الالغوريثم دابا ما كنهضروش على دوك لي واش غادي نفوتوا لا لين واش غنرجعوا داكشي كنخليوه. كنهضروا في الامبليمونطاسيون في اللونغاج فين غادي نديروا الامبليمونطاسيون تما فين غنشوفوا. فهمتك وي بحال مثلا واحد المره قلتي لنا كيفاش غتخرج لنا هاد الريزلت وانا نسولك زعما كيفاش غتخرج لنا زعما هادي صافي في حالات كان هاد السؤال وصافي. وي سي تقدر تو بو لاجوتي مثلا قبل درتي سلاش ان كتهضر ليا مثلا على اللونغاج سي ولا سي لونغاج جو بو لاكسبتي. ولكن بالنسبه ليا لانستركسيون اللي كنتسنى لو مينيموم اون فوا كتبتي écrire C2IG ou درتي la boucle, pour moi l'exercice c'est correct. OK dans ce niveau là هذا هو اللي كنتسنى منكم. هذا الشيء هذا هو دونك لو ستريكت مينيموم. ديك الساعه كانت شي حاجه زايده فوق هذا الشيء مزيان، ولكن ما يمكنش تكون ما كاتبش مثلا ما دايرش لا بوكل ما دايرش مثلا ليكريتور لا فيشاج ديال الماتريس دو ريزولتا. علاش؟ لان مطلوبه منك في ليكزيرسيس مطلوبه منك اشنو دوني l'algorithme qui calcule et affiche. OK vous devez faire l'affichage ديال la somme composé de les valeurs. وعندنا عاوتاني les valeurs de A et B sont saisies. يعني حتى هادشي مطلوب. ديما كما كنت نقول لكم نقراو مزيان لي كيسيون نجاوبوا بعدا على داكشي اللي مطلوب. عاد ديك الساعه نزيدوا حوايج اخرى. ولكن بارفواش كتلقى في لا كوريكسيون دي زيكزيرسيس كتلقى بانه داكشي اللي مطلوب ما كاينش وكاين زايد ليتيديون زايد شي حوايج اخرى. c'est-à-dire c'est incorrect. Il faut toujours suivre les instructions ديال l'exercice. قال لي مثلا بغي ندير لا سيزي يعني خصني ندير لا سيزي. من بعد قال لي لافيشاج ندير لافيشاج. Et j'utilise les commentaires pour la clarté. J'utilise des commentaires c'est mieux. يعني باش كنبين
راه l'organisation ديال la feuille d'examen راه كتكون عليها النقطة. Je vais donner une note sur l'organisation ديال la feuille. Normalement, quand vous aidez le prof à corriger, راه حتى هو كيفرح هو كيصحح لا فوي ديالي. ماشي كتلقى واحد جايب معاه ستيلو ليكزامان صافي ما جايب لا مسطره ما جايب لا ستيلو خضر ما جايب والو جايب ستيلو زرق وجاي. سي سا سي مو سي اون qu'est-ce que vous allez perdre الا درتي ان بو d'organisation. ما تخسر والو يعني غتزيد واحد شويه ديال الوقت وغادير شويه لورغانيزا ولكن qu'est-ce que vous allez gagner vous allez gagner beaucoup. اول حاجه لو ريسبي لان votre feuille d'examen ça représente votre image يعني il faut soigner l'image ديال اللي غادي توري لو بروف فاش غيدير لا كوريكسيون داكشي باش حاول كاينين مثلا كاينه لا بوسيبيليتي دو فير دي كومونتير يسطر الانسان المسائل ديالو يصايب داكشي باش على الاقل يعاون الاستاذ في لا كوريكسيون pour ne pas rendre la tâche ديال الكوريكسيون difficile au professeur. Ok, pour le quatrième exercice, donc durant le premier mois, N patients sont admis dans une clinique. Donc chaque patient est hospitalisé pendant un certain nombre de jours. Il paye 500 dirhams par jour d'hospitalisation. De plus, s'il est accompagné pendant la nuit, il payera un supplément de 25%. Donc, أول حاجة اللي خاصنا بعدا نعرفوا هنايا هو le nombre n ديال les patients. Est-ce que c'est clair? Vous êtes avec moi? Oui, monsieur. خاصنا نعرفوا بعدا يعني عندنا واحد l'inconnu, première variable inconnue. خاصنا la valeur de n. من بعد chaque patient est hospitalisé pendant un certain nombre de jours. شنو هو le deuxième paramètre اللي خاصنا؟ le nombre de jours d'hospitalisation يعني شحال جلس واش جلس 3 ايام واش جلس 4 ايام واش 5 ايام ainsi de suite. OK donc pour payer شنو هي لا فورمول اللي غتدخل لينا il paye 500 dirhams par jour يعني selon هذاك le nombre de jours جلس 2 jours يعني combien il va payer 1000 dirhams. هادشي لما si il n'est pas accompagné الا كانت عندنا la condition ديال l'accompagnement on va ajouter يعني la 25%. Donc, pour la réalisation, oui. شو عافاك صفاح صحيح ممكن نشوفه ما سمعتكش؟ سب داك ليكزيرسيس ممكن تشوفوه صحيح. دابا نصيفطو لكم غنصيفط لكم في لافين نكمل الشرح وانا نصيفط لكم كاع لا كوريكسيون. مسيو درتو بالي كنت نشوف الكوريكسيون ديالو. ما سمعتكش؟ مسيو هو بغاك تشوف لا كوريكسيون ديالو. اوكي ما كنسمع ما سمعتوش مليح. فينا هو ديال من؟ اوكي ديال عمر صبري. ممكن نشرح لكم بعدا لا كوريكسيون عاد نشوفوا بعدا لا كوريكسيون ديالو باش يبقى لنا الوقت. ياك مازال قلتوا عندكم الحصه ولا ما بغيتوش تمشيو ليها؟ راه دازت شو غباديه نو شكون يزادها لكم شكون يزادها لكم؟ اوكي نكملوا بعدا الكوريكسيون عاد نشوفوا لا اونغيستري ماشي مشكل. اوكي سي با بروبليم. نكملوا مع هاد ليكزيرسيس عاد ديك الساعه نشوف لا كوريكسيون ديالك بور لو كالكول ديال لا سوم دو كلينيك. اول حاجه comme j'ai dit on va entrer le nombre de patients par mois, le nombre n. Comme j'ai dit c'est le nombre de patients, donc on va lire n, ça dépend نقدر يكونوا عندنا 20 patients 30 patients par mois. Et ici on va initialiser le montant, bien le SMT. Donc ça c'est une variable qu'on va utiliser pour le calcul du montant. Pour I qui commence à 1, I inférieur ou égal à n, on va faire incrémenter la valeur de I. Qu'est-ce qu'on va faire? Donc, ici pour la clarté. Donc écrire, donner le nombre de jours d'hospitalisation du patient I. Ici, pour le premier patient, il y a deux pour la facture à payer pour le premier patient. Donc, باش أننا دخلنا donc في la boucle, غنبداو من le premier
patients jusqu'à le nème patient. Donc, on va entrer le nombre de jours pour le patient I, pour le premier patient. Donc, écrire, donc le patient est-il accompagné? Le patient est accompagné ou bien non. Donc, il y a les deux cas possibles. Si la réponse est oui, donc on va déclarer réponse, c'est une chaîne de caractères. نقدروا نعتبروها بأنه valeur نقدروا نديروا entier 0 1. On dit l'utilisateur entrée c'est accompagné la valeur 1, il a qu'un non accompagné la valeur 0. Donc si réponse égale donc quand oui alors qu'est-ce qu'on va faire? Donc normalement donc qu'est-ce qu'on va dire 500 pour ajouter donc les 25%. Donc 500 plus 500 fois 0,25 pour indiquer avec le pourcentage de 25% qui sera accumulé fin le montant à payer. Donc sinon, qu'est-ce qu'on va faire? Il y a la personne accompagnée, on ne va pas ajouter le 25%. Ça veut dire le total, c'est le nombre de jours fois 500 dirhams. Donc ici, pour calculer le montant global de l'opération. Mais ça, c'est pour un seul patient. Donc ici, ça c'est un calcul pour un seul patient. Comment on va faire pour le calcul de toujours à l'intérieur de la boucle pour calculer le montant encaissé par la clinique? يعني le montant هو ديال البروميير كليون ديال زائد داكشي اللي غنربحو مع الدوزيام كليون زائد مع troisième jusqu'à arriver toujours on est à l'intérieur de la boucle. Qu'est-ce qu'on va faire? Le montant pour un seul client, ok, plus le SMT, on va l'ajouter donc pour le premier client, pour le premier patient, pour le deuxième, jusqu'à arriver au nème patient et on va faire le fin pour. Donc pour l'affichage du montant global, donc on a déjà le montant sur la variable SMTP, donc on va afficher le message suivant, la somme encaissée par la clinique à la fin du mois est SMT. Donc l'astuce ici, pour faire le calcul de toutes les patients, les instructions répétitives et les boucles, pour, répéter tant que ou la tant que condition faire. La deuxième chose, les مهم نديروها في هذا l'exercice, هي au niveau de l'accompagnement. Est-ce que un patient est accompagné ou bien كما قلت parmi les méthodes اللي نقدروا نديروا واحد لا chaîne de caractères ولا نقدروا نعبروا عليها بواحد الفاريابل entier اللي ولا بوليان 0 et 1. الا كانت عندنا هذيك لا valeur réponse et oui ou bien كانت عندنا la patient elle est accompagnée, qu'est-ce qu'on va faire? Normalement, on va faire la formule de calcul suivante pour représenter qu'on va ajouter à la valeur qu'il va payer parce que qu'il est pour calculer la patient شنو غيخلص 500 درهم par jour d'hospitalisation. كل نهار غيخلص عليه 500 درهم. إلا كان accompagné كان معاه شي حد اش غيزيد واحد 25% باش نعبروا على هاد 25%. Donc c'est 500 fois 0,25. Sinon, il est mécanique accompagné, ça veut dire calculer le nombre de jours fois 500. Et finalement, l'instruction aussi importante ici, c'est quoi? On va ajouter pour toutes les patients. يعني غنشوفوا بالنسبه للباسيون الاول المونطون اللي غيخلص غنزيدوا على المونطون اللي غيخلص الثاني حتى كنوصلوا le énième patient. C'est clair l'idée de l'exercice? Oui, monsieur. Oui, monsieur. C'est parfait. شوفوا la correction ديال شكون اللي دار la correction قال لي شوفوا ديال من هادي هند حكاوي. Ok, la somme encaissée. Donc la somme, donc algorithme calculer la somme, donc TN. Déjà pour la première instruction incorrecte. من الأول. Ok, ما كنديروش TN. On doit définir
لا فالور ما يمكنش نديرو تي ان فرانس نديرو اونتي صافي. دونك بالنسبه ليا من الاول غنضرب على هذا ليكزيرسيس انكوريكت. عمر الصبري مسيو فين داكشي الاخر صحيح ايوا غادي، ولكن انا بالنسبه ليا غادي نقدر غنشوف على حساب ولكن دابا حاليا ما مسالينش، مشى علينا الحال، ما غاديش نبقى نهرس راسي مع لي زوطر انستركسيون. عندي انا الانستركسيون الاولى اي اوروزمون vous avez l'examen écrit، وكون كان نورمالمون تيكون في اكزيكوتي ولا عندك في في البروغراماسيون من الاول كاين عندك، خصوصا الا كندوزو في دي تي بي. اشنو كيطرا الا عندك اون سول انستركسيون غلطه تما تبلوكات ما عندكش لي ريزولتا سي زيرو. Donc, heureusement, je vais pas faire la chose. Je vais prendre en considération واش كاينين بحال مثلا les autres instructions ils sont corrects، واش ils respectent les grandes lignes ديال ou bien les bons pratiques اللي هضرنا عليهم ainsi de suite. نشوفوا هنا donc algorithme orbital variable n donc mi entier, m est le nombre de jours donc caractère donc ماشي accompagné تابلو ان مسيو عنده تابلو ان الأستاذ خرج. واش البروف ما بقاش معنا في اللايف ياكو؟ راه تقطعات لي كونيكسيون ولا شنو طرا يخرجوا ويلا نمشيو للاخر لوبتيك راه بادين اللي بغى يمشي حنا ما بغيناش نمشيو. اللي بغى يجلس ما يديرش جبنا اخرى. ماشي علاش غادي نبقاو حنا دابا نمشيو نفهموا شويه من الاخر. راه الحصه مسجله. واللي بغى يمشي راه كيسجل كيدير اونغيستري ديال الفيديو. ما تبقاوش تقولوا البروف راه شنو سميتو بغينا نمشيو بغيتوش تمشيو سيروا، حنا بغينا نكملوا لانفورماتيك. Je m'excuse, j'ai un problème j'avais un petit problème de connexion. Ok, فين وصلنا؟ دونك وصلنا كنا في لا كوريكسيون ديال جو في voir فين اخر حاجه تقطعت فيها الكونيكسيون، فين وصلنا؟ كنا مازال مسيو في الديكلاراسيون مازال ما وصلتيش طابلو فيه ان راه عنده حتى واحد الايغور تما. اوكي دونك عندنا الغوريثم، دونك عندنا اكومباني دونك كاركتير تابلو ان، دونك ما كنديكلاريوش لا ميم شوز. لان شنو تنقصدو هنايا راه ما عندناش تابلو ان بالنسبه فاش غادي ندوزو لامبليمونطاسيون. شنو كنقصدو بان بالنسبه للاورديناتور؟ ما كيعرفش شي حاجه سبيسيفي ليه. vous devez donner la donner spécifier n c'est quoi شنو هو شحال بغينا ان تابلو دو كوا ديال 3 اونتيي، بغينا ديال 4، بغينا ديال 5 ainsi de suite. لانك شنو كنا قلنا في الكور déclaration d'une variable bien tableau c'est question de réservation de mémoire. ça veut dire من الاول خاصنا شنو خاصنا نعرفوا شحال البروغرام ديالنا كيخصو يعرف شحال وغادي
combien il va réserver de mémoire. يعني هاد l'instruction بالنسبة ما عارفين شحال combien on va réserver de mémoire n entier. Ok, donc entrer le nombre de patients, donc l'IA entrer la valeur d'accompagné, donc on peut faire puisque c'est un caractère, donc somme هنايا 0 affecté avec l'affectation في l'algorithme كنديروها بفلاش ما كنديروهاش بإيغاليتي لأن هذه في l'algorithme كنعتبروها فهمتي égal. إلا بغينا نديرو l'affectation كنديرو فلاش. Donc pour le P majuscule, donc I initialisé à 0. Oui. Vous pouvez nous partager avec nous l'écran. Ah, je m'excuse, je m'excuse. Okay. Merci pour la remarque. حتى شي واحد خلاني جالس كنهضر حتى شي واحد ما قال لي والو. Ok, c'est bien. Je vais revenir. Ok. Donc, vous arrivez à voir maintenant? Oui, monsieur. C'est bien. مزيان كما قلنا نرجع كما قلنا هنا طابلو ان ما كنديروش طابلو ان دونك سا سي فو ريال حتى هي سي فو راه ما كان سي با اي او ال سي ريال سي دو زو لير هنايا كاينه دونك واحد البوين فيرغول خاصه لا ميم شوز لير هنايا ماجيسكول لو ال كما قلنا لافيكتاسيون هنا ما كنديروش لافيكتاسيون افيك لو سين ديغاليتي خاصنا ضروري لا فلاش. Donc pour le P c'est majuscule, ok, donc faire F c'est majuscule, écrire, entrer le nombre de jours de énième personne, donc lire M. Monsieur I plus 1. Monsieur خاصها تكون I plus 1 ما كاينش I غتعطينا شي لا غتعطينا Ok, غتعطينا 0 donc غتعطينا pour entrer le nombre de jours 0. ديال الانيام باش نقولوا le premier personne, le deuxième, ainsi de suite. Donc c'est mieux de faire comme votre collègue a indiqué I plus 1. Donc lire M, le nombre de jours, donc M كما قلنا normalement ici بحال M. Donc c'est mieux les noms des variables d'utiliser des noms significatifs. ياك parmi les bons pratiques بحال مثلا عندي nombre de jours نكتب مثلا NBR jour. Ok, c'est mieux la مثلا NBR. Donc c'est mieux, c'est pas faux, mais si une erreur, ولكن c'est mieux, c'est bon pratique de toujours s'habituer à donner des identifiants de variables qui sont significatives. Si accompagné, واش غادي نديرو هنا l'affectation. نو ميسيو الا بغينا نديرو لافيكتاسيون خاصها تكون اما يعني تحت السي ولا فوق السي تما خاصنا نديرو كونديسيون. Parce que une condition, la définition ديالها شنو قلنا على condition. C'est quoi une condition? Soit la définition ديالها في côté algorithme ou bien la programmation. C'est quoi une condition? تكون اوبيراتور شكون بحال عمليه. دونك ولكن كاينه واحد الحاجه كتميز كونديسيون. كاينه واحد الحاجه سي نورمالمون une condition c'est une instruction. OK, c'est une instruction ou bien c'est un type ولكن اش من expression, quel type d'expression? C'est une expression. Normalement une condition c'est une expression ولكن quel type d'expression? Le comparaison. بوليان. الله يرضي عليك. شكون اللي قال بوليان؟ شنو سميتك بنتي؟ مش انا فهمتها كويس. بارك الله عليك فاطمه الزهراء. اهم حاجه كتميز كونديسيون هي بانه اون اكسبرسيون بوليان. ما معنى اون اكسبرسيون بوليان؟ شنو كنقصدوا فاش كنقولوا اكسبرسيون بوليان؟ مزيان ça veut dire اما vrai ou bien faux. الا كانت عندنا vrai on va exécuter le bloc d'instruction à l'intérieur ديال la structure conditionnelle. ou la كانت faux راه كندوزو.
سي كلير داكشي باش هنايا مثلا اشنو درنا اون افيكتي ان اكومباني ولكن بالنسبه اش كاين لا فالور دو روتور دونك ici ça c'est pas une expression qui est booléen l'expression booléen شنو هي درنا accompagner le signe d'égalité ou bien le symbole d'égalité n هنايا ولات عندنا c'est une condition. Est-ce que c'est مفهوم شكون هذا اللي دار هاد لا كوريكسيون ديال من هاد لا شكون هو سي لو نون سي كي اوكي اوكي سي عمر دونك مفهوم عمر هاد ليرور ما نبغيش نشوفو في ليكزامان ياك دونك كيما ديما كنبغي ندير كونديسيون كيخصني اون اكسبرسيون بوليان les expressions booléennes كيف ما قلنا يقدر تكون عندنا une expression booléenne ou bien une condition simple ou bien composée تقدر تكون عندي simple مثلا comparaison l'égalité ainsi de suite ou bien تقدر تكون عندي composée en utilisant les opérateurs logiques le et logique le ou logique ou bien le or ou bien la négation donc alors le a donc c'est majuscule donc ici normalement كيما قلنا غادي نكوريجيو هاد لا فوت ديال l'affectation غنديرو égalité c'est vrai الا كانت عندنا لا كوريكسيون ما كانش عندنا accompagné ça veut dire on va faire le calcul كيف ما قلنا 500 fois le nombre de jours on va l'affecter à somme ici ما كان normalement vous avez fait le sinon-si pourquoi vous avez fait le sinon-si علاش ما درتيش directement le sinon. Pourquoi vous avez besoin de sinon-si? شحال من فالور عندنا هنا شحال من كونديسيون شحال من بوسيبيليتي اما لو باسيون يكون اكومباني او بيان نو يعني شحال من بوسيبيليتي عندنا يعني دو نقدروا نخدموا بلا ستركتور سي سينو ما نحتاجوش بواحد لا امبريكاسيون ديال اوكي دونك on n'a pas besoin de faire le sinon si امتى كنا غادي نديروا لو سينون سي كون كان مثلا عندنا 3 كا نقدروا نديروا لو تيست ديال البروميير في لو سي لو سينون سي نديروا فيها لو تيست ديال الدوزيام او لو ديرني لو سينون نديروا فيها لو ديال troisième كونديسيون mais madame عندنا deux possibilités imma le n ou bien le o donc ça veut dire on peut donc c'est pas la peine de faire le sinon si donc ici il faut ajouter les parenthèses faire le calcul de la somme donc c'est mieux d'ajouter les parenthèses les parenthèses pourquoi on l'ajoute لأن كما قلنا في les priorités des opérateurs les parenthèses عندهم la priorité la plus élevée. J'ai déjà parlé sur le concept de la priorité des opérateurs et vous allez l'étudier en détail dans le cours de l'informatique 3 avec le langage C. Il faut les priorités des opérateurs. Et ce qu'il faut noter, c'est qu'on les parenthèses pour obliger les instructions, les parenthèses, ont une priorité élevée à les autres instructions. Ok, donc normalement la somme ici, fin 6, somme plus S. S, l'initialisation. Donc le S, est-ce que vous avez déjà initialisé le S? Normalement ici, la valeur de لأن شنو كتقصد هنايا بلا فاريابل اس خاصنا ضروري قبل ما ندير واش اس بوحدها وصوم بوحدها Est-ce que tu m'as entendu Omar? Oui monsieur. إلا كانت اس ما دايرش فيها l'initialisation اوكي اس خاصنا قبل ما نستخدموها خاصها تانيسياليزا كيما الصوم tu l'as initialisé à 0 حتى اس مثلا خاصنا نديروا لها l'initialisation à 0 donc le fin pour donc la somme donc est somme
كما قلنا il faut faire attention. Donc l'idée de la correction, donc on peut dire c'est correct, ولكن كاينين أغلاط là au niveau de syntaxe, au niveau de déclaration, au niveau de des erreurs, le choix des noms de variables. Donc on passe. Est-ce qu'il y a des questions faites l'exercice? Est-ce qu'il y a des questions faites l'exercice 4? مسيو Oui, mademoiselle. مسيو قبيله قلتي لينا ما ديروش ديك مثلا في الطابلو ما ديروش ديك تي ان ولا شنو غنديروا مثلا ما عندناش حنا ديك الفالور ان ما عندكش يعني شنو غادي دير؟ غادي تطلبها من ليتيليزات، غادي خصنا سي اون انفورماسيون دونطري، لان في نامبورت كيل الالغوريثم عندنا دي فاريابل اوكي ولا بيان لي فالور بيان لي دوني ياك دونطري. اي الغوريثم اول حاجه باش نحلو اش غيخصني لي دوني دونطري اوكي، وفي الاخر باش كاين عندي الريزولتا او بيان اش كتسمى دونك لي فالور بيان لي فالور دو سورتي. دونك هادي اون انجلي كنسميوها الانبوت. ايسي نورمالمون شنو هو سي الاوتبوت. يعني الالغوريثم ديالي il va prendre des données en entrée غيدير عليهم دي تريتمون وغيخرج ليا واحد لا سورتي. دونك يعني خاصني au départ كنقرا l'exercice qu'est-ce que je dois définir. Je dois identifier les données d'entrée. بحال مثلا هنايا في هذا l'exercice quelles sont les données d'entrée. Donc le n OK. Donc le n. Donc le n مثلا هو شنو le nombre de patients. OK. Quoi d'autre? Quelles sont les données d'entrée? Donc chaque patient pendant un certain nombre de jours. شنو خاصني un nombre de jours. OK. Donc le nombre de jours de hospitalisation. Quoi d'autre? يعني كخصني مزيان نقرا l'exercice مزيان باش كنخرج le j'essaie d'identifier les variables ou bien les données d'entrée. De plus, s'il est accompagné pendant la nuit, il paiera un supplément. OK, غتكون عندي un supplément نقدروا نكالكولي وندير variable ديالو خاص ou bien حتى في l'instruction ديال الكالكول. OK، مثلا حتى l'instruction ديال الكالكول عاد نقدر نزيدو. Il paye 500 dirhams. Donc, il y a variable d'entrée. C'est quoi? Donc, normalement, là, on peut considérer comme une constante. OK, on dit 500. Donc, 500 dirhams. Donc, ça, c'est, on peut dire le prix par jour. On peut déclarer donc prix à payer par jour. OK, donc, on dit 500. Donc, 500. On peut déclarer donc une constante. Quoi d'autre? De plus, il est accompagné. Donc, en général, هادو هما اللي عندي بالنسبة ل هادو هما اللي معطيني خاصني كوم بارامتر دونطري. شنو غيخصني اخر ا فوتر افي pour réaliser هاد le résultat لان quel est le résultat qu'on désire avoir? On désire calculer la somme encaissée. هاد لا سوم انكيسي شنو كتساوي لينا؟ خاصني لا فورمول باش نعرف كيفاش كنديروا الكالكول ديال لا سوم انكيسي. لا سوم انكيسي هي لا سوم ديال اش de chaque donc ديال patient. Donc la somme d'un seul patient يعني غنجمع la somme de quoi? La somme de toutes les patients. La somme toutes les patients. يعني الباسيون الاول زائد داكشي اللي غيعطي الباسيون الثاني زائد داكشي اللي غيعطي الباسيون الثالث. ولكن كاينه عندي لا كونديسيون اللي خاصني ناجوتيها من بعد بوغ هذاك الكالكول. دونك في الانتيريور ديال بور افوار هذا لو ريزولتا il dépend d'une condition.
quelle est la condition? Il y a wesh avec la personne elle est accompagnée ou bien non. Ça veut dire ici il y a le nombre n madame انه un paramètre d'entrée. C'est une donnée wesh هذه c'est une donnée constante ou bien غتكون variable. Le nombre de passes. Donc c'est ça. داكشي علاش خاصني منين كنعرف لي نومبر دو دوني ديالي اشنو كندير كنشوف شكون هما لي دوني كي فون اتر فاريابل و كي سون لي دوني كي فون اتر دي كونستون. لي كونستون اما نريبريزونطيها ديريكتومون في الكود ولا نقدر نديكلاريها كوم كونستون دي لو ديبار. بدل مثلا هاد 500 ما نكتبها في الكود ديالي شنو نكتب؟ غنكتب لو نون ديال لا كونستونت. مادام انه فاريابل ça veut dire je dois le demander يعني كيخصني هذاك لو نومبر لان باش الالغوريثم يخدم غيخصني ضروري لو نومبر دو باسيون بار موا لان هذاك البارامتر هو اللي كيتبازا عليه الالغوريثم لان الا ما عرفناش لو نومبر ان ما نقدروش نديرو لو كالكول ديال لا سوم اون كيسي. ça veut dire je dois demander donc normalement quel est le nombre donc le nombre n. il عطاوه ليا مثلا au départ durant un mois مثلا dans un clinique il y avait 20 patients donc هاد الفاريابل ديالي ما بقاش donc هاد لو نومبر دو باسيون ما بقاش فاريابل ولكن مادام انه ما سبيسيفيي سي ان يعني يقدر يكون فاريابل يقدر يكون 20 يقدر يكون 30 يقدر يكون 40 ça veut dire je dois déclarer هاد لو نومبر دو patients en tant que variable. مفهوم؟ جاوبت على لا كيسيون ديالك مادموزيل؟ وي مسيو ميتك طاب ان تي ان زعما امتى غادي نكتبوها امتى غادي خصنا نكتبوها واش حدا فاريابل ولا حتى نديرو دوبي هادشي الا ديكلارينا ديك ان دابا jusqu'à présent dans ce niveau là اللي وريتكم ضروري في لا ديكلاراسيون ضروري في لا ديكلاراسيون دان تابلو فاش غدير لا ديكلاراسيون دان تابلو مثلا تي سي obligatoire de spécifier quoi de spécifier la taille. OK dès le départ. مفهوم يعني خاصك ضروري تعطي لا من لو ديبار quand vous allez يعني vous allez voir même في اللونغاج سي ما يمكنش باش انك تجي وتدير تي مثلا ان الا في حاله واحده الا اشنو الا ديكلاريتي قبل ان كوم كونستانت. اوكي الا عندك ديجا vous avez déclaré une constante وعاطي انت une valeur مثلا 20 ou bien 30 ou bien 40. Est-ce que tu as compris? وي مسيو يعني ولكن بالنسبه مثلا لا ما عطيهاش اون فالور لو ان ضروري خاصك سبيسيفي شحال هاد الطابل واش فيه 20 اونتيي واش فيه 30 واش فيه 2 واش فيه 3 ainsi de suite. Donc c'est obligatoire de spécifier ce nombre sinon الا مثلا باغي ندير فاريابل n خاصنا كيف ما قلت لكم ضروري هاد n تكون قبل ديكلاريتها en tant que constante مثلا عطيتها على فالور de 20 30 ou bien une autre valeur ولكن ضروري كان خصها تكون عندها قيمه خاص ضروري تكون عندها une valeur. Donc on passe l'exercice 5. Donc, écrire un algorithme qui permet de trier par ordre croissant les éléments d'un tableau. Donc je pense que ça c'est l'exercice le plus difficile par rapport aux autres. Nous avons, on désire trier par croissant. Ça veut dire quoi trier par ordre croissant? Je ne comprends pas par ordre croissant. Ok, donc من الصغير حتى الكبير. مثلا عندنا واحد طابلو فيه donc 2 donc 3 donc 5 8 donc 1 مثلا ainsi de suite. شنو كيخصنا نديرو الريزولتا اللي بغينا دونك سا سي لونطري لو ريزولتا كون ديزير اشنو تكون عندنا كيفاش غادي ندير اشنو غيخص سي ان 1 2 غتخص 1 2 3 5 et 8 اوكي
دونك هادشي هو اللي بغينا. دونك هادي هي لونطري اللي عندنا. دونك بيرميتون دو تريي ان اوردر. يعني خصنا نديرو مثلا نديرو الكالكول. دونك سيزير on va supposer إما نقدروا نديرو la saisie ou bien on va supposer déjà راه عندنا la saisie. donc ça on a le choix. اللي كيهمنا هو le tri du tableau croissant. يعني نعطيو مثلا des éléments dans un tableau يقدر يكون n'importe ويدير لينا le tri. à votre avis comment on peut faire؟ شنو كيخصنا نديرو باش نديرو le tri؟ نديرو واحد جوج لي بوكل مسيو نفيكسي اف وحدهم ونقدروا نجيب لي زوج نديرو مقارنه ما بين تي اي و تي جي. هذه ايدي. واش كاين شي طريقه اخرى؟ مسيو كل مره نقارنوا لي ليمون الاول مع لي زيليمون الاخرين. كيفاش غادي نقارنوا لي زيليمون مع بحال فوتر كوليغ يعطيني طريقه عاديه ممكنه اننا نديرو مثلا بوكلو كل وحده دو بوكلو كل وحده دونك انديس ونقدروا نقارنوا. هذه ممكنه هذه طريقه. غنشدو كل إيليمون من هادوك غنقارنوه مع جميع لي زيليمون اللي كاينين عندنا في داك الطابلو باستعمال بوغ ولا دونك ولا. دونك غادي مازال حنا في لي بوكل. واش كاين شي طريقه من غير لي بوكل؟ شوف الطريقه مسيو نديرو لا بوكل بوغ اي ايكال غوسوا زيرو. واش غير خصنا بوكل وحده ولا جوج ديال لي بوكل؟ جوج ديال لي بوكل جوج ديال لي بوكل دو بوغ. خاصنا بوغ الاولى وبوغ الثانيه. بوغ الاولى كتشد لينا ليمون الاول وبوغ الثاني كتقارنوا لينا مع جميع لي زيليمون. مزيان الله يرضي عليكم. اشنا هي لا كونديسيون اللي غتكون عندنا في المقارنه؟ شنو هي لا كونديسيون؟ كاين لا كونديسيون اون فا فير؟ Monsieur, si T est inférieur à TG, monsieur, c'est T égale TG. اوكي يعني غيخصنا نورمالمون مثلا ناخذ لو كا ديال هاد الدبلو. شنو غيخصنا مثلا؟ غناخذ مثلا وحده ليليمون. شنو غيبدا لنا مناش؟ خصنا نورمالمون غيقارنا مثلا تي دو اي اوكي اما سوا انفيريور سوا سوبيريور. اللي كيهم من بعد هو دوك لي انستركسيون اللي غيجيو من بعد. اوكي الا كانت عندنا مثلا تي دو اي انفيريور او بيان سوبيريور دو جي شنو غادي نديرو؟ شنو غيخص؟ شنو غنديرو؟ مسيو افيكتيو تي جي تي اي يعني تي اي غوسوا تي جي ولكن غتمشي لك لا فالور ديال تي اي. غادي vous allez écraser des valeurs. مسيو نستعملوا هاد فاريابل تومبوريل. الله يرضي عليكم. هذا هو اللي بغيت نسمع. خاصنا ضروري اون فا ديكلاري اون فاريابل ديال ليد. اوكي اون فاريابل نقدروا نسميوه ايد نقدروا نسميه تومبورير اون اوتر فاريابل. اوكي اون فاريابل تومبورير. اوكي نقدروا نسميوه ايد نقدروا نسميوه نيمبورت كيل نو. علاش؟ لان تما فين غادي نديرو فيه سي كومون فا رومبلاسي دو فالور ا اي بي. غادي نديرو واحد تروازيام فاريابل سي مثلا كنحطو ا في سي ولا فالور دو بي في ا وديك لا فالور دو سي دون سي كوم لي شونج اللي كنا درنا في واحد ليكزيرسيس. on aura besoin d'une variable pour réaliser cela. donc ça c'est l'idée. comme قلنا donc l'idée de base on va utiliser deux boucles avec deux indices. oui s'il vous plaît شوف لا كوريكسيون اللي درت. اخر وحده زكريا ياك؟ وي مسيو. اوكي دونك فاريابل الغوريثم شنو سميتيه؟ اكزرسيس 5. فين هي اكزرسيس 5؟ انا بالي واحد الخط. سيري 5 ما بانتش ليا. بانت لكم؟ نو ميسيو باتنا 5. ماشي غير بلويت كتعتبر بحال شي حرف يعني نقدروا نبداو بها. راه عنده صحيح. هي كوريكت صراحه. هي صراحه كوريكت ماشي فاريابل دونك دو بوين. ميسيو عنده ان ايغور في طاب ما ديرش لنا
شحال هنايا ما عطيش هنا لا. اوكي دونك انا خاصنا ضروري سبيسيفيو شحال واش فيه دونك اون فالور لان ما يمكنش تخليه فيد وما كنديروش لي بارونتيز لي كروشي ما كنديروش لي بارونتيز لي كروشي. vous avez i g شنو هي دي فيرغول ياك ولا بوين فيرغول؟ نو فيرغول اي ام بي فاريابل اخرى انا سميتها عندي فاريابل اي جي شنو هذيك اللي حدا جي فيرغول تي ام بي ياك مع كاين تما ديك لا فيرغول دايره بحال بوين فيرغول il entier le e minuscule point virgule à la fin. وخاصة دو بوان. خاصنا point virgule وخاصنا دو points variables. دو بوان باش début donc pour i ok longueur donc est-ce qu'on a déjà défini la fonction longueur ما درناش على شي حاجه سميتها فونكسيون لونغور. وي مسيو ما ديكلاريناش اصلا شي حاجه سميتها صافي ما في الكور ما درنا نهائيا حتى شي فونكسيون سميتها دونك لونغور. دونك ابا دونك بور اي دونك بور جي ا اي اشنو كتقصد هنا اي؟ نو لا رونتي الكوريكسيون رونتيها كاين شي كوريكسيون اخرى اللي تصايبات كون صايب شي كوريكسيون اخرى ندير شي محاوله. مسيو كيفاش فونكسيون لونغور مسيو؟ ما سمعتكش كيفاش فونكسيون لونغور؟ لا هاد لا فونكسيون هنايا داير لونغور ايسي ما كاينش شي حاجه ديفينينا سميتها لونغور. واش كتسمى فونكسيون؟ واش كاينه شي فونكسيون كنخدموا بها سميتها في الكور ما هضرناش عليها ياك؟ لا ما هضرناش يعني ما غاديش تستخدم شي حاجه ما غاديش تستخدمها. اوكي كاع الزياده ما نستخدموش داكشي اللي درناه في الكور هو اللي ديرو ما درناش شي حاجه سي با لا بين دو لو فير. مفهوم؟ دونك نبدا عليكم داكشي دونك لي ريبونس ريسبكتي تبعوا غير داكشي اللي هضرنا عليه فقط داكشي اللي قلنا ما تزيدوا حتى شي حاجه من بهذاك الشيء لان لي كيسيون اللي غيكونوا ولي زيكزيرسيس ممكن ان نحلوهم بدوك لي كونسيبت اللي عندكم في الكور فقط ما تزيدوا عليهم حتى شي حاجه اخرى. اوكي دونك بالنسبه كما قلنا l'algorithme de tri croissant on doit déclarer donc les variables diagonales donc normalement on peut déclarer هنا le nombre نقدر نعطيو n'importe quoi c'est pas important اللي كيهمنا في هذا لو نومبر هو من بعد فاش غادي نديروه في les boucles. Ok donc ici donc normalement c'est 100 la même chose donc c'est 100. Monsieur, quelle petite erreur خاصنا نديرو tableau de كاين réel donc ici I et G qui sont des entiers on va déclarer une variable aussi ox نقدروا نسميوه temp ou n'importe quel ou bien end ou bien n'importe quel nom. Donc pour I commence à 0, I inférieur strictement à 100, on va incrémenter le I plus 1. Pour G qui va commencer de I plus 1, ok, G inférieur ou égal. Donc ici normalement c'est inférieur ou égal à 100. وشوف واش صحيحه هذه ولا كاينه شي غلط هنايا. مسيو بالنسبه للجي ما خصهاش تكون انفيريور او ايغال 100 حيت ما عندناش وهنايا و اي فغي حيت انفيريور ستريكتوم. اوكي سي بيان. وهنا مسيو تما خصنا نديرو 99 الا بغينا نديرو انفيريور او ايغال
ولا بغينا نخليوها بحال هكاش غادي نديرو نحيدو ديك ايكال نحيدو ستريكشن. علاش؟ لان الا مشينا مثلا هنا شنو بغينا نقارنو بحالاش؟ لان لوبجيكتيف هنا شنو بحال مثلا اي بتكون شاده في لا فالور هنايا هي هادي معاياش بغينا نقارنوها مع اي بلس 1 معاياش دونك مع دونك نورمالمون مع 3 ياك. من بعد عاوتاني شنو توجور في لا ميم بوكل غنقارنوها معاياش مع 5 من بعد مع 8 حتى غنوصلوا ل 1. يعني خاص ضروري شنو يكون ضروري انفيريور ستريكتومون ا 100 لان اخر حاجه غيكون ليليمون الاخر غيكون هو 99 99. دونك سي تي اي الا كانت لا فالور الاولى بحال مثلا في هذا لو كا ديالنا دونك 2 اسكيلي سوبيريور ا 3 نو يعني اش غادي دونك ما غاديش نكزيكوتيو هاد لانستركسيون ياك on va pas faire ولكن donc il a qu'un si t de i est supérieur à tg qu'est-ce qu'on va faire on va mettre t de i dit la variable aide ou bien ox okay. Par la suite on va mettre t de g dans t de i et la valeur de ox on va le mettre t de g. بالنسبة لينا في هذه البروميير انستركسيون مادام ان 2 ني با سوبيريور دو 3 ما غاديش نديرو هاد لا لوبيراسيون اوكي. من بعد 2 و 5 واش غادي نديرو غادي نديرو هادوك لي زوبيراسيون ديال لي شونج غتكون ولا ما غنديروهاش باسكو توجور 2 اي انفيريور ا 5 غادي نقارنو عاوتاني 2 افيك 8 ميم شوز اون فا با فيغ لا l'instruction mais فاش غادي نقارنوها مع الاخر 2 comparé avec 1 شنو غنلقاو تحقق لينا الشرط oui alors qu'est-ce qu'on va faire on va mettre t de i auxiliaire يعني غنقبضوا هاد la valeur de 2 فين غنحطوها on va le mettre où غنحطوها في la valeur on va l'affecter à x on va l'affecter X aux variables qu'on a déjà déclarées. Qu'est-ce qu'on va faire? Donc, on va prendre T de G, on va le mettre dans T de I. Ça veut dire quoi? Qu'est-ce qu'on va faire ici? On a changé. Donc, on va la position fine. Le premier élément. Le premier élément. Mais qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'on a fait? Le ox, les هو 2, فين غنحطوه? Le T de G. Donc غيتبدلو. Donc بلاص ici normalement غيولي هو في بلاصة. Donc ici شنو غتولي عندنا après هاد l'exécution؟ شنو غتولي عندنا؟ Donc واحد غيولي عندنا 8 فين؟ دونك هنايا غتولي 1 وفين غتولي لا بوزيسيون ديال 2 غتولي بلاصه 1 اوكي. عاوتاني لا ميم غادي ندوزو مثلا حنا دونك غادي عاوتاني ندوزو لو دوزيام لو 3 غادي نقارنوه مع 5 واش كاين واش ما يتحققش لينا الشرط غادي نقارنوه مع 8 ما غيتحققش لينا الشرط غادي نقارنوه مع 2 اش غيطرا غيتحقق لينا لا كونديسيون سوغا كوريكت. يعني شنو غيطرا لا فالور ديال غتولي عندنا 2 هنايا وفين غتمشي 3 غتمشي 3 لهاد لا ديرنيير لا بوزيسيون ديال 2. من بعد كيسكون فا فير بالنسبه ل 5 qui sera comparé avec 8 la condition est faux donc تحقق لينا الشرط ما تحققش لو 5 avec لو 3 غادي تحقق لينا دونك لا كونديسيون. شنو غادي نديرو غادي نولي لا فالور دو 3 ici et la valeur ديال donc ici le 5 مزيان. غادي نعاود ثاني نقارنو دونك بالنسبه ل 8 مع 5 محقق لينا الشرط دونك محقق لينا الشرط. يعني اش غنديرو
Donc la condition est vraie, on va échanger. Donc 5. Ça veut dire بالنسبة لهاد l'instruction, donc vous allez remarquer كيف ما كان deux autres. Donc ça c'est l'idée ديال l'exercice. Et plus كيكون عندنا le nombre ديال le tableau كبير باش ما كيكونوا عندنا c'est normal, on va يكون عندنا le nombre des opérations sera très important. Est-ce que c'est clair l'idée de l'exercice? Deux boucles. Premier, on a l'indice I. Le deuxième, un indice G qui est égal à G plus 1. Et on va boucler. Okay? On va boucler, on va comparer. Et là, on dit T de I supérieur à T de G. La condition, elle est vraie. Je vais échanger les valeurs. Sinon, je ne vais rien faire. C'est clair, à la fin, je peux afficher le tableau. Il a vrai, j'aimerais. C'est de réaliser, de trier par ordre croissance les éléments d'un tableau. Maintenant, on aura les valeurs du tableau T2, la valeur du tableau T, les valeurs d'ILO seront triées par ordre croissant. Ça veut dire qu'on peut faire l'affichage. Il a quand même l'exercice d'afficher. On peut afficher pour s'assurer que les éléments sont bien triés. Est-ce qu'il y a des questions? Monsieur, عندي بالنسبة ملي كنبغيو يعني نديكلاريو لي طابلو اللي كيكونوا ملتي ديمونسيون ولي طابلو العاديين واش ممكن نديكلاريهم في ان لين واحد؟ Oui, tu peux le déclarer. Tu peux le déclarer dans un. Il a qu'un de même, ou il a qu'un de même type. Ok, là, عندنا مثلا غيال كاملين كانوا مثلا عندنا غيال. وي إلا كانوا غيال نقدروا نديكلاريو. أما إلا مثلا كانوا دو ديفيرون تيب كل واحد نديكلاريه فلين بوحدو. D'accord, monsieur. Est-ce qu'il y a d'autres questions? Monsieur. Oui. شوف شكون اللي باقي بعدا مع شكون اللي كاين معنا اونلاين. Oui, à vous la parole, mademoiselle. مسيو هذيك لا بوين فيرغول ما عرفتش امتى كنديروها امتى لا بحدا الوغ ما خصهاش تكون ولكن حدا لي ستركتور كونديسيونيل و لي ستركتور ريبيتيتيف ما كنديروهاش. حيت حاولت في الكور انني نطبق تقريبا لي ميم انستركسيون بيان لي ميم استيوس بيان لي ريغل اللي كاينين عندنا في اللونغاج سي باش بغيتكم انا فاش دوزو لانفورماتيك 3 ما تلفوش. حيت في لا ميم شوز زالي فوار في اللونغاج سي في لي انستركسيون كونديسيونيل في لي انستركسيون ريبيتيتيف ما كنديروش في الاخر ديالهم بوين فيرغول. سي كلير. في لي زوتر انستركسيون سي اوتوريزي كدير لي بوين فيرغول. لا ميم شوز اوسي بالنسبه لي كيما لا فيرميتور اما لو ديبي ديال لي انستركسيون كونديسيونيل répétitive et condition Monsieur ما كنسمعوش. activer le micro. البروف مشات لي سنه. Vous arrivez à m'entendre? Est-ce que vous arrivez à m'entendre? Oui, monsieur. Bien. Oui, monsieur. Est-ce qu'il y a d'autres questions? Monsieur Oui, mademoiselle. Monsieur فاش كنديكلاريو ان طابلو دو دو ديمونسيون واش خاص كنكتبو غير مره واحده اونتي ولا غيال ماشي خاصنا نعطيو لو تيب ديال هادوك لي ليني ولا تيب ديال لي كولون؟ لأن واش قلنا ممكن يكون عندنا ان طابلو دو غيال اي دونتي او ميم طون. Oui, monsieur. Qu'est-ce qu'on a dit parmi les propriétés d'un tableau? Un tableau, il peut stocker les éléments de même type. ما نقدروش نلقاو tableau fait au même temps structure au même temps entier au même temps réel. ولكن مسيو بغيت سولتك قلتي لي نقدروا نسميو كل طابلو من هادوك
حيتاش كاينين دي زيليمون وسط دي طابلو كاملين وسط هذاك الطابلو، قلتي نقدروا نسميو هذوك لي طابلو. مثلا حنا بغينا نديرو ان طابلو مجموعين فيه الاسماء ديال دي زيتيديون ولا نوت ديالهم، يعني خاصنا نديكلاريو الاسماء راهم دي شين دو كاركتير. الى رجعنا قبيله للور فاش قلت لكم لي تيب دو ستركتور، شنو قلنا؟ كاينين لي ستركتور دو دوني سامبل ياك، قلنا كاينين عندنا هوموجين اللي هما لي طابلو ياك، الا بغينا، وكاينين عندنا ايتيروجين بحال هاد لوكا اللي كتهضري ليا عليها، خاصني ضروري اون ستركتور دو دوني ايتيروجين، ما غيغلقوش ليا لي طابلو باش انني نخدم بهم. غيخصني مثلا الا كنت كنخدم باللونغاج سي غنخدم بلي زونروجسترومون او بيان لي ستركتور سي، ولا كنت في ان لونغاج دو بروغراماسيون اورينتي اوبجي غيخصني نخدم بلا نوسيون دو كلاس. داكور مسيو. حيت لي طابلو في لا ديفينيسيون ديالهم كيخصنا ضروري لي زيليمون ديالنا يكونوا دو ميم تيب. يقدروا يكونوا اون، يقدر هذاك لو تيب يكون سامبل او بيان كومبلكس، ما كيهمش، ولكن الاساسي هو انه يكونوا دو ميم تيب. الا بغيت مثلا واحد لونسومبل اللي اون ميم طون نقدر نستوكي فيها مثلا لاج لا اون ستركتور دو تيب، مثلا نسميها واحد لا نوفيل ستركتور ايتيديون اللي عنده لو نون، عنده لو كود ابوجي، عنده لادريس انسي دو سويت. ما يمكنش لي طابلو يديروا لي هاد لي زوبيراسيون. ضروري خاصني ندوز كيف ما قلت، اما الا كنت خدام في لوريونتي اوبجي لي كلاس او بيان لي زونروجسترومون الا كنت خدام في اللونغاج سي. داكور مسيو. Est-ce qu'il y a d'autres questions? مسيو Oui. مسيو سيل فو بلي، بالنسبه للستركتور ديال ليكزام كيفاش غادي تكون؟ شحال غادي يكون عندنا من التمارين؟ صراحه حالي والله مازال ما فكرت دابا في ليكزام، يعني مازال حتى غنجلس اللار غنحاول هذا الويكاند هذا نجلس اتي تروبوزي بور فوار، ولكن ما غيخرجش على داكشي اللي قريته، هذا هو الاساس. يعني اللي يقرا داكشي وكان تيحضر راه ما غيلقاش شي صعوبه نهائيا. زعما بالنسبه ما في كاع في ليكزامان شي تمرين ما نكونوش عارفين ليه لاسيس كيفاش ندخلوه، بحال لي غيكون زيكزارسيس. فيه لي بوكل، غيكون فيه لي طابلو، غيكون فيه ويقدر تكون شي حاجه سي نورمال بور فيغ ديستانغي. انا فين غتبان الانتيليجونس باش تقدر ديستانغي شويه لي زيتيديون. Je vais voir. Ou je vais prendre en considération sincèrement, je comprends كان هذا العام استثنائي مع كوفيد مع هذا الشيء، je vais prendre cela en considération. يعني sincèrement, je vais prendre en considération quelqu'un qui n'avait pas les moyens de se connecter ainsi de suite au minimum قرا حاول يدير ليفور. يعني غنحاول نحط هاد المساله حتى هي في الحسبان. جو كونف ما كانش هاد لاني عاديه، يعني كاينين الناس اللي فعلا داروا ليفور وكانت عندهم امكانيات، ولكن كاينين وحدين اخرين اللي مالوروزمون ما. دونك جو في بروندر اون كونسيديراسيون حتى هاد المساله. يعني الناس اللي كانوا تيحضروا صايبوا لي تيدي وفهموا هذاك الشيء اللي درنا غيجيهم ليكزامان تري فاسيل. اوكي يزورون دي تري بون نوت. علاش؟ لانه غيكون واحد الفاكتور مهم غنحطوه هو بالنسبه للناس اللي مساكن كانوا عندهم دي ديفيكولتي وما قدروش مثلا باش يتكونيكتاو، يلا وصلوهم لي فيرسيون بي دي اف، ما قدروش يشوفوا لي فيديو كون انغيستري. هذاك هما اللي غادي نحطوهم اون كونسيديراسيون، هما اللي غتكون لا بريوريتي. يعني غنكون اوبليجي دو ساليني افيك هذاك لو نيفو ديال هاد لي زيتيديون. كيف ما قلت لكم بالنسبه للزيتيديون كانوا كيدخلوا حاضرين خدموا هاد لي تي دي اللي درنا، ما جو بونس ما غيلقاو حتى شي اشكال. يعني مسيو هذا اللي واش هادي حضروا اخر هما حصه؟ غيكونوا وي ما غنديروش الحصه ديال سامدي، ما غنديروهاش. مسيو وي عثمان الاكزام غير كيشكل غير 60% من لا نوت جينيرال ديال انفورماتيك 2. كثر نورمالمون كانت تكون واحد البورسونتاج مهم. داكشي شوف انا نقول واحد الحاجه، الناس اللي كانوا تيخدموا سوي سيغ ما غاديش يضيعوا. هذا سا سي اون شوز اللي هي كليغ نت.
اوكي دونك الناس كانوا تيخدموا راه كانوا معروفين وكانوا دونك باينين وكانوا تيحضروا وكانوا معنا دونك ما غيلقاوش اشكال سا سي غارونتي. واللي ما كانش يحضر اللي ما كانش ما قراش ميم لو كور ما قراش دونك ديك الساعه راه ما عندناش من تي اون بو ما عندنا ما نقدروا نديروا ليه دونك ديك الساعه سي اون اوتر هيستوار. Donc je pense s'il n'y a pas d'autres questions. مسيو عندنا كاع لي شابيتر اللي درنا كاملين ما وي كاملين يعني لي بوك لي انستركسيون لي طابلو سي تو هادشي اللي فين وقفنا دابا في لي طابلو ملتي ديمونسيونيل. داكشي باش بغيت ما زدتش الحصه ديال السبت باش ما نزيدكم شي حاجه اخرى باش صافي بارك عليكم هاد لو نيفو هذا الله يجعل شي بركه الا شديتو راه وي راه حنا غنمشيو للزعما ونضربوا في شي سياسيون ما درناش بحالها. ايوا سي سا ليكزامان. بغيتي ترى ليكزامان راه اي فاطمه الزهراء. مسيو واش غادي نكملوا هادشي ديال الالغوريثم غادي نكملوا هادشي اللي باقي ما قرينا في الاس 3 ولا لا؟ اس 3 غادي ندوزو ديريكت عندكم نورمالمون لانفورماتيك 3 غدوزو اللونغاج سي. اللونغاج سي هادشي اللي هضرنا عليه في هادشي اللي كنا تنهضروا عليه في الالغوريثم غادي نشوفوا في الامبليمونطاسيون ديالو في اللونغاج سي. دابا يعني هاد لي فونكسيون بحال هذيك لونغور وداكشي ما غاديش نشوفوهم كاع. نورمالمون غتشوفوهم في السي اوكي باسكو سي سا لان نورمالمون الانتيري ديال الالغوريثم اون جينيرال هو اننا نبداو تنفهموا باش من بعد اللي اساسي هو فاش غندوزو ان لونغاج دو بروغراماسيون بور امبليمونتي في ديفيرونت نوسيون ديال لي بوك لي طابلو ainsi de suite. غنشوفوا comment ces notions là ils sont implémentées dans le langage C. D'accord. Donc j'aimerais vous remercier donc pour votre présence, pour votre assiduité. Donc j'avais surtout كيعجبني بزاف ملي كيكونوا كنشوف des étudiants qui sont intéressés, qui ont une certaine curiosité, qui essayent de chercher parce que c'est ça un étudiant. Un étudiant ماشي seulement elle est là pour noter le cours ou bien pour donc un étudiant normalement je dis il faut distinguer entre l'esprit d'un élève et l'esprit d'un étudiant. Et je pense qu'il y a des bons éléments alhamdoulilah عندكم في هذه la promotion et j'espère que vous continuez. Donc c'est un parcours خصوصا اللي بغا يديروا ان شاء الله تعالى عندهم un parcours de SMI. C'est vraiment c'est une filière très très intéressante côté de programme. Mais comme vous savez le domaine d'informatique et le domaine technologique en général il ما كانش واحد الباسيون بلو دومين ما كانش واحد l'intérêt ما كانش واحد l'amour ديال le domaine on ne peut pas vraiment avancer ou bien aller le plus comme on peut dire le plus loin possible. Donc si vous aimez ce domaine là, si vous êtes passionné, alhamdoulilah les ressources actuellement sur internet, il y a énormément de ressources pour les gens passionnés. Je vous conseille seulement d'améliorer votre niveau de langue. Il faut travailler soit les langues, soit le français, soit l'anglais. Donc essayez de travailler les langues, surtout l'été d'abord جاي الحمد لله كاينه واحد l'occasion كبيره بيكون assez de temps. Donc اللي عنده الوقت اللي كاين عنده possibilité de faire un centre de langue يديرو اللي ما عندوش possibilité au minimum يمشي مثلا يتبع des formations sur internet ou sur YouTube ou bien des formations de langue عطاهم يحاول يقرا شي شويه parce que la langue c'est très important. Je vous le dis sincèrement خصوصا اللي عنده un objectif de continuer من بعد ان شاء الله licence master par la suite ضروري la langue et même dans le travail mais la majorité ديال les entretiens ديال les concours de recrutement راه كيكونوا vous allez pas les passer en arabe راه غدوزوهم بالفرنسي ça c'est clair. Ou l'anglais, c'est très demandé actuellement, soit dans le marché d'emploi, soit dans
pour la recherche de l'information sur Internet, c'est indispensable. Donc, ça me conseille les langues, l'air d'alécon. Donc, je pense que... Est-ce qu'il y a d'autres questions avant de terminer? Donc, je vais arrêter l'enregistrement. Est-ce qu'il y a d'autres questions avant de terminer?